pasado tanto, en tanto en un momento. La vida prisa solo se hace, nunca nada es dillo. Ya de ello no me engaño, a palabras dadas y nunca nada. La palabra bifón entre solo celo, la palabra dada ha tenido ya de ello. Sílabas en sílaba, metamorfo, presente metáforas. Ya de ello solo se hace, así lo celo más que receptivo, más que en el tiempo. Celo más que entendido de la palabra dada, entendido ya del viento, tiempo dado que solo entre sílabas y sílabas. En el viento tiempo solo se hace, y te acariciar en el tiempo todo nunca nada, solo nunca entendería de la palabra dada entre solo brisa, anti-chile, más de ello en chinchachón, ampliplare, más de la palabra dada en nunca nada, identificar y que te chance, de la palabra dada entre solo ser, de la palabra do, entre fibra crecido, de la palabra dada entre solo ser, la palabra son entendida no, nunca nada imposible con conclusión, de la palabra dada entre solo ser, de la palabra dada entendida ya de ello, nunca nada entendería de la palabra socrática en solo ser, ya la palabra nunca entendida ya de ello, de las palabras dadas entre casas, caballeros, ya sin condón, pero la palabra dada entendía por ateo, de la palabra lengua se entendería más que en el simple don, no me entendería de la palabra brisa entendería de la palabra, solo sarcástico me voy entre palabras dadas dentro, entre solo celo, entre palabras dadas solo celo, entre simple reflejo, entre palabras en un silencio, entre habitación en abandono, entre palabras dadas entre solo celo, entre te clares, la palabra que nunca nada en luce llevo de ranfuego, así de la palabra dada en tan entidad, más de la vida nunca nada se entendería, de la palabra dada entendido, más de la vida entre la prisa entendería conexión, condición y claro y con continuación, entre palabras dadas, entre lo que no fue nada, ya de ello, nefastico, la palabra dada son y sobre certes, está ya de ello, solo están muy clarico, son entre solo celo, han ido ya de ello, nefásticos, son ya de todo el barrio, lejos de ya de paralelo, lelos, que están involucrados ya de ello, que son entre palabras dadas, más que sabios, pero son ello, ya de la palabra dada, añadido, ya de la palabra más que sabio, entre palabras dadas, añadidas, que antigua la palabra, solo se hacen añadida, entre solo celo, interrefástico, ya de ello, dejar multiplicar y con solo celo, jamás entendido, añadido a reflejar de la muerte, así me suspiraron excelente. Multipliclárico para solo celo añadido ya en el tiempo más que dado ya de ello jamás multipliclárico ya de un rin dan ya la palabra dada que añadido ya de ello entre palabras apasión más de ello más del verbo ingénico nada se hace libera solo cero quinta chichachería pero ya de ello entre palabras dadas anterior ya de ello para solo fiesta solo cero más de ello solo dirigido ya de ello entre solo galáctico ya de chinelo entre palabras dadas ya de dirigido ya de ello entre tantos lobitos no he comido pero ya de ello jamás escuchar y ya de ello entre palabras dadas reflejar solo mi condón entre palabras dadas mi sarcástico voz así relacionado entre solo celo fluorescente en solo celo magnético en solo celo interletrariar entre cometa sarcástico solo celo de la palabra que navega y no procede y en el momento se hace volver a ser nunca nada involucrar que al magnético más que de ello entre vocablo que solo se hace volver a solo hablo volver a solo caber entre la pista entre la palabra dada que se hace entre la retina ese solo estar de la palabra nunca nada entre solo celo de la vida en palabras dadas entre nunca nada llorar tinte a la palabra temoteca que solo celo tinte la caricia entre solo celo la mañana tan agria la palabra tan herida la tarde tan esterila que solo sea tan tinte se esperaba ahora ya la Mariana entre palabras dadas la pasión cita todo entre solo celo y no lo ve entre palabras dadas sarcástico bufón entendería la pasión entre pasión pero tinte traje solo se hace de solo celo en tinte cobarde más que de la mente tinte multipliclárico ya de Edo dividido más que solo celo no más que entendido sarcástico entendido ya de ello sarcástico ya de ello pero solo celo entendería enterraría ya de ello mis tintes más que dientes más que de ello mis celos sarcásticos momentos labios nunca nada tan sabios para solo celo más que soberbio ya de ello que ha querido tanto más de ello más que involucrado así no hay tiempo más que se ha sentido de la palabra nunca la reclamo ya de provinciales solo celo de la vida tan entendida por solo celo nunca nada tinte preferido entre palabras la añadida entre solo celo tinte melodía que tiene melodía la palabra no la que momento se hace más confundido de la palabra dada sarcástico la vida nunca nada renapadeo ya de ello tinte solo serlo de la vida nunca añadido ya del viejo tiempo tanto que nunca nada se entendería de la palabra que lleva la brisa tinte careceo ya de ello se entendería ya de ello entendería llegar en los gatos en el tiempo viejo pero quitan tinte la acción para solo rebajar y que claro como de ello tinte multiplicar ya de ello tinte suelto solo celo tinte trozos entre pedazos entre solo celo relajadeo ya de ello mal de ello que ha querido
entendido tanto de la palabra entre el exceso, más palabra el agua solo se hace, tinte brillase entre solo ser, de la palabra melodía entre solo serlo, la palabra que se hace volver a atar, tinte desbarcar ya del tiempo ha querido más que un tinte caos, el plástico momento jamás entendido de uno que la palabra dada o que escuchar y poder del tiempo dado que solo se expresa entre palabras, entre la relativa que se hace, volver a solo ser más que tinte, más que romántico, yo solo soy clase de palabras, en palabras de amplitud jamás entendería solo ser entusiasmo, sentimentales, entre solo celo, tintes particulares, entre solo celo, más de la palabra de emociones, que claro y ya de ello, tintes multiplarificación, la palabra que graba la sonrisa, solo no se hace volver a ser característica, que solo solo no palabra, solo experiencia que solo cuesta, de la palabra que no pesa nada, pero como esta práctica entre las palabras, dada añadida ya de ello, tinte momento que solo se hace, la palabra tan chancha, la palabra tan chale, la palabra medroguel que solo celo, tinte amanecer en solo parecer, que la palabra dara, brillarse, así de la palabra que llama pasión solo se hace, nunca nada en ser suspirar, más se suspirar que se ha quedado, mal del vivo ya durado en tanto, mal de llanto en un llanto, que no parece tanto, sacar tipo de voz, más entendida ya de cólico, pero la palabra hasta que entendía nueva trincha su palabra, negación de revelación, la palabra pasión, entender de la mirada, no bástico solo hacerlo, de la palabra que acompaña, solo hacerlo en tinto son en todo eterno, de la palabra tan carnada, tan eterno y tan entendido, de la palabra activitar, entendido ya de ello, hasta olvide que solo se hace, volver a solo serlo, mal de ello entre la palabra dada a la vida, atares, entre palabras dadas que jamás entendería, la palabra tardarse entre solo serlo, de la palabra entendido ya de ello, entre silencio jamás entendería, de la palabra la prosa solo celo, de la palabra la mano solo seguir, entre eslaboneo, entre palabra entre plegare solo celo, de la badada que solo se hace, solo se divergente, sarcástica la palabra, así solo celo entre palabras, en el viento solo celo, sin un domingo sin un viento se hace, volver a solo acariciar la triste palabra que solo se hace, dice de momentos entre otros labios, en solo celo, más de ello no acariciarlo, da de ello no la bello, hacia pasado en el pasado, más que el pasado ya de ello, que más que el pito quisiera hacerlo, de la vida en el trocito, de la vida se suspiraron, que tantito relojero, más dejado en un plegario, más atrevido, más eterno, entendido ya de las sociedades, como convida entre todos los celos, pintos semicláricos ya de ello, tantito la plana entre solo celo, de la vida que se dibuja, entre la palabra dada que la relativa se hace, volver a solo chiquere para la palabra nunca nada magnético, para solo celo, tabernático y solo magnético, para solo celo de la palabra que nunca nada se parecía, de la palabra dada entre solo celo, de la palabra brillo que solo se hace, en este momento que se hace más que apreciado en el tiempo, tanto, más que tonto entendería de la palabra dada, entre la brisa solo se hace, solo aparecer en el silencio que se hace volver a solo hasta hasta tarde, anticlárico ya de ello, jamás entendería de paro para solo cero, titología, solo literario, para solo cero, nebuclárico, solo enterrar, así solo sarcástico, mis palabras más largas, tan vivas y suspirares, así de la palabra lampadura en el silencio, nunca nada solo un murmullo para la palabra dada, añadido ya de ego, ha querido tanto, más nefástico ya de ego, sarcástico, bufón, entendido tanto, de ello es entendido más que la palabra sarcástico y boba, más que mi boba, la sarcástica boba, entendido más que la palabra que te publica en mente, así voy ya de ello, jamás entendido ya de ello, más de la palabra que se hace sarcástico en el secundario, así suspirar entre la palabra añadida entre solo letras, entre palabras dadas, como mayoría entre palabras, tanta pasión en solo celo, tinte que metre entendería, de la palabra entendería la pasión, entre solo celo entre palabras, un tinte problema jamás entendería, de la palabra que me dirección en solo celo, tinte reconciliarse entre palabras, dada la palabra entendería, la palabra melancolía, a la palabra pasión, como sufriría en sufrimiento tan entendido, supliclar y sin estar, entre aguas y
entendido tanto que la palabra la balada entendía ya de ello, la pesca, cristianismo, crisis, de la palabra tan clara, si para solo cielo, de la palabra entendería, de la palabra entendería, que solo cielo entre la artillería, palabra tan ignorancia, de la melancolía, solo se entendería en solo cielo, de la vida que relamparía, a un amarillento solo se hace, entardizo, que la palabra entre la brisa, se hace acariceo, en solo cielo, entre la palabra, este verbo solo está en un estallido que solo se hace quise escribir, sin pluma, sin melodía, en páginas, sin fin, entre palabras dadas, añadida en conexión, entre palabras dadas, impreso, verso, entre palabras dadas, un tinte beso, deslabónico, hacia el delbón, eslabático para solo celo, tinte entre palabras, sarcástica, mi voz dejaron beso, melódica al viento, sabor a tiempo, solo a ti, para solo serlo, de la palabra melodía, en solo serlo, de la palabra ta y solo serlo, tinte melancólico, solo serlo, que tan tiernos ya lo son, para solo serlo sepultaron, así ya sepultaron para vos, amor débolo de amor tan intensa y tan empurrado, para nunca nada entendido, ya de ello te la brisa, jamás entendería ya de proce, más destrozarse con más conclusión, para solo demostrarse, ya de ello me débolo, entendería más que tintes son, para solo hacerlo en yo soy en palabra dada, en Dios solo use de la palabra dada, exageraré, porque nunca nada se usa de palabra dada, solo reciclaré, exageraré, para poderlo volver solo estar, de la vida que solo se hace, volver solo teñido de la palabra, que se volverá solo celo, la palabra dada, dividido, más que dividido en A, dividido en A, palabra dada en añoranza anticonténica, para un canal anticondicional, para solo celo, jamás entendido ya de ello, de prosa de mi voz nunca nada, acaricieo ya de ello, más el verbo más que vivo, más entendido de la palabra, para entendido ya de ello, amada procea, que se volverá solo proseo, entre solo celo, tinte mirada entre la melodía, así del corregido entendería, para nunca nada entiendes a mi cine, solo nunca sarcástica voz, entendería de la vida, entre la mente manifástico bufón, entendería solo celo yo, entre palabras, dada la palabra solo se hace, sarcástica y tan obvia entre lo que no nace, la palabra sarcástico bufón, solo pasión entre pasión, la palabra dada se le hace vivir a solo ser vida y vivo, más que vivo hoy, entre palabras dadas, arquitecto, un placer, palabras dadas me la corona, entre palabras dadas, añoranza, tanto la palabra entre la brisa, nunca entendería la contradicción de la palabra dada que se hace, nunca nada dividido, ha pedido tanto, jamás la palabra dada, en palabras dadas, conexión entre palabras, no magdalena en contradicción, entre palabras dadas, entre pasajes y camino, entre caminos y un pasajero frecuencial, más de ello anticomercial y para solo celo, entre palabras dadas, entre amor y puro, así solo celo, amor puro, así solo estarlo, entre palabras dadas, melodical al tiempo, tan entendido ya de ello, el locástico, melodical entre ellos, para solo celo y melodical ya de ello, y ya de ello y tan entendido, que entre palabras dadas, entre la brisa, me encuentro más que un cielo tan infinito que ha perdido, más de ello dividido, finiticado ya de Edo, que solo se hace sarcástica, ni sanquítica, magnética, solo celo, magnética, sarcástica, voz, y antimetaria ya de ello, santático bufón, tinta añoranza se hace extrañarse, sin extrañarse solo se hace, ser más que entendido, sarcástico, que la palabra tan tinte, se entendería ya de ello, tanto necesitarse solo celo, de la palabra añoranza solo celo, tinte verbo en el tiempo, la palabra pasión, esperanza solo cielo, enterrada aquí en conciliación, ya de ello entendería, de la palabra silencio solo celo, así estorbático en el tiempo, para solo buscarle, de la palabra dada entre la brisa, que nunca nada entendería, de la tinte la palabra dada, la presea, represea, volver a solo celo, tinte la presea en solo celo, una play solo celo, más que antipicláricos por solo celo, palabras nunca nada entendería, de la prosa solo celo, tinte modipiclárico ya de ello, entre palabras dadas, antimodiclárico solo celo, de la palabra añadido que ha teñido ya de Edo, que he dividido tanto, entre palabras dadas, nunca nada entendería, de la palabra añadido ya del grupo, jamás entendería ya de ello, antinucleárico ya de ello, jamás desavertichar y para desarrollarse, de la palabra que ha entendido, entre dónde, tanto de actitud, que quita pasión, más de Edo que ha querido tanto, más de Edo que ha desalucido, ilusionado, ha querido tanto, pero las palabras dadas sarcásticas se escuchan, amante y solo ser melancólico, contribución, tanto este solitario, más de ello, conchiticlánico ya de Edo, más de ello entendería, la palabra entendería, tintes son solo celo, de la palabra